Dwi'm yn gallu neud 'm byd, dwi 'di ffindio allan heddiw. Dwi'm gallu neud 'm byd. Dim ar barddoni. O'dd yna pan ti... Neu ella ddim heddiw 'dan ni fod i ddeud fatha as in dwi'm yn gwbo dros yr wythnosau diwethaf. Dynwarediadau ydi hein. O ti'n gwbo be' dwi angen 'di'r het 'na. Ie! 'Na fo. Ma' impression fi yn gyflawn. Carys Matthews. Yes! Yn union. Yr het. Da. O. O! Dwi'n cyflwyno, dwi'n iawn i cyflwyno, a dwi'n byw ar ffarm 'wan, ma' gynna i wallt coch a ma' gynna i fabi a dwi'n rili enwog am y ffaith bo' gynna fi fabi. Wel dwi o'n i'n enwog anyway, ond dwi'n dod o Gaernarfon yn wreiddiol dwi'n meddwl. Dwi'm yn dwi'm yn cofio. Mari Lovgreen? Ia. Ie ddim ar ffarm o blaen? Na mae 'di priodi ffarmwr yndi? So dwi'n yna fyny. O mae efo babi yndi? Mae 'di neud llyfr am babis do? Do mae wedi. O oce cŵl. Dwi fatha rili edgy, dreamy. Nes i nes i gymryd copi o cyfrol Iestyn Tyne am ddim ac o'n i fod i dalu amdano fo. Ond fi 'di... Casi Wyn? Ia. Oce. O reit. Gwilym Bandana! Dwi'n lyfio Gwilym Bandana. Ti yn? Be' yr yr yym yr orangutan? Ia. O. Be' 'di enw fo? Oce. B- b- Ti'm yn gwbo? Gareth. 'Na chdi. Da. O ti dal heb ti dal 'eb drwsio'r fridge 'na dol mi. O ti 'di roi? Ie ma'r ma'r fridge ma' 'na thing fridge oes? Dwi'm yn gwbo. Ar rhaglen. Nes i droi rhaglen ymlaen o'r blaen ma' 'na ma' 'na fridge. O dwi'n siarad yn slo. A ma' gennai lot o gaps yn fy mrawddegau. Ac o'n i'n arfer chwara, dwi dal yn chwara mewn band rili blewog. Ac dwi 'di bod i America. Band rili blewog? Rili blewog. O oce. A ma' 'di bod yn America? Do, yn yr interior. Dwi deutha hwnna ma' nw'n reit eitha blewog yndi? What? Na. Ma' nw 'c'os ma' boi bes efo fatha ffwc o farf mowr. Ti'n me'wl be' sy'n be' bandia... 'Dan ni 'di dod yn ôl yn ddiweddar. John Golyn? Na. Dwi'n licio gwisgo bobble hats. Oh my gosh. Na na aros efo hwn, hold on. O'dd O Gruff Rhys! Ie! Yes. Dwi'n gwbo sy'n ga'l diwedd. Wel. Dwi'n teimlo eitha stupid yn y boiler suit 'ma. Ma' ddau 'nyn ni'n gilydd fanna. Reit. Da. Good.